Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w 22 dzylu płymierścigłe kalendarium. Mamy tu wydarzenia od 28 maja do 3 czerwca. No i 28 maja w 1643 roku malbuersci wojewoda Jakub Wejer założył osada wejrowskie Wele, jak no później w 1650 roku stała się garda wejherowa. W 1906 roku w stocznie Szychała w Gduńsku zbudowano pancernik SMS Schlesien. 31 maja w 1977 roku w Szczeceńskiej stocznie zbudowano prom Pomorania. 1 czerwca w 1859 roku zaczęła działanie banowe linia ze Stargardu do Kweszalena. W 1940 roku 1 czerwca Niemcy rozbili działającą na Płemierzim między w obremim Gredzundza, Tornia a Chojnic konspiracyjną organizację Rota. W 1945 roku Czerwona Armia przekazała oficjalną Kłębobrzyk polskim władzom, a w 1950 roku 1 czerwca ukazał się prasowy komunikat Ministerstwa Rolnictwa i Rolnych Reformów z zrzuceniem przez amerykańscy fligrę bulwnicy nad Bełta, jakie miała później rozleść się po całym kraju. I 3 czerwca w 1460 roku wówczas 13-letni Wejne papież Pius III ekskomunikował bitkujące z krzyżackim Zykłena Presci Stane, a też ich brechów wtedy między innymi polskiego króla Kazimierza IV i jego poddumych. To wszystko w tym dzylu. Liczymy do słuchania następnych dzyleków. Do ucieczki.